Horas, salam jumpa di YouTube Sandeliper Bakbahan. Acara singkat membuat Tuani Ulaun di acara Sari Madua Rak Papayu Diuma. Horas. Isok kami jom-jom ima na bado-bado bakkanidai nangon na bostang inahot kami dihami suhu bolon mabuat Tuani Godang mahami asa tua dabo hatuawat dihami saluhun na marhamaranggi suhu bolon marga sihotang dohot tanimobi mapoparan nilai nangon abang pada nami Grabe man kami. marmula nun nauli marmula na renggan bahay mamang Godang mula-mula nun abang pada nami Grabe man kami. sada alwal lo kami bola suhud bola besali waktu alwal nami amang bodo sada bilang-bilang hamko paranya alwal mamang pada nami tua mata raja ina sori barang alwal tua mata debata alwal tu saluhuna alwal nalolong asa horas sulong namion dina mabuhay di sari matua di denaon bae mamang alwal saluhuna mau lihat tema amang pada nami asalnya kami horas lihat para saulian bolo benungan di son kami contoh saluna dihita suhut bolo di tempat hita Godang lihat-lihat hok marhatale baik ma Godang lihat-lihat di asal lihat gawe lihat horas mah so Godang lihat-lihat asal lihat gawe horas di hami saluna peparan nilai naon nang taluon ba di hami nama hamarangki asa go daw daringan nang hok na kamamula kita namar sulupulo manate nang ulok na rin gamay partikuron taluon di hamburi nami hinanami ang kahirang nang hok may narohang unuwa manabutok kami bolo behok isabi-sabi di baik kami hok masabi na ulit hamuna so pohol-pohol jala habugan naman ang batu hami nang yahok kami may nasutang unenon hok maparsawya dinihitan ang mahula-hula habugan namin puro namin manda jadi apa pada namin asa na marujung dia kaulaon magmukola dia kaparsawya didok na dua-dua ditahuay tiyo binay kubanuhatan bayan si tiyo uduti ma dihasahatan jadi kita senari ala di itu dijawab loh, dijawab